Polísia Servisu Investigasaun Kriminál no Servisu Migrasaun halo buska ba rezidénsia ida iha Manleuana, no detein xinés na'in 27 no kambojanu na'in rua, tanba alegadamente hala'o atividade jogu online ilegál. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál no Servisu Migrasaun halo buska ba rezidénsia ida iha área Manleuana, hafoin hetan informasaun ligadu ho sidadaun estranjeiru sira-ne'e nia atividade iha fatin referidu. Hafoin ne'e, ekipa operasaun ne'ebé lideradu husi Diretór DESIC halo kedas revista ba rezidénsia no rekolla evidénsia sira hanesan telemóvel no laptop balun, ne'ebé alegadamente ema hirak ne'e utiliza hodi pratika jogu online ne'e ho ilegalmente. Uma-na'in Duarte Felicidade ne'ebé arrenda uma ba sidadaun estranjeiru sira-ne'e hateten, ema sira-ne'e bá asina kontratu iha loron 8 fulan Maiu ne'e, no sira hahú hela iha uma ne'e iha fulan Juñu, no iha kontratu ne'e sira deklara katak sira hela iha uma ne'e atu halo servisu konstrusaun ida iha área Dili laran. Xina ida mai buka atu aluga, entaun mamuk hela, sira fó folin mós di'ak, 4500 fulan ida, entaun ami simu. Mas kuandu ami asina ona kontratu iha ha'u-nia uma ne'ebá, sorin ne'ebá, ami la asesu ona mai uma ne'e. Ne'ebé ami hanoin dehan ema hela, tanba sira mai, sira hatete katak ema sira-ne'e mai atu servisu projetu Convention Center iha be Tasi Ibun. Mas ohin polísia bá bolu fali ha'u iha uma, ha'u mós foin hakfodak fali katak sira halo atividade ne'e durante ha'u la hatene. Sira tama iha Juñu. Sira kontratu tinan 5, mas selu fulan 6 ne'e. Agora selu fulan 6, 27 mil, ami simu tiha ona fulan Maiu ne'e. Durante operasaun, uma-na'in koopera di'ak ho autoridade seguransa, no uma-na'in mós promete sei kontinua koopera ho ekipa investigasaun bainhira sira presiza. Ohin, kuandu kuartu balu la loke, sira xave hela, polísia husu autorizasaun, ha'u autoriza atu sobu para hatene saida mak iha laran. Tanba ita la, buat ita moris iha lei nia okos, ita tenke koopera ho lei ne'e. La di'ak, sente la di'ak, ladún di'ak, tanba ne'e krime boot ida. Tanba ita haree hela buat média sira-ne'e fó sai hela katak buat ne'e krime boot ida, ita mós tenke evita buat sira-ne'e. Se momentu ne'e sira dehan lori xinés mai halo atividade, ha'u la fó uma ba aluga ida. Daudaun ne'e sidadaun estranjeiru na'in 29 ne'e asegura ona iha Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál hodi submete ba prosesu investigasaun. Ba kazu ne'e PNTL seidauk fó sai informasaun detalladu, tanba investigasaun ba ema estranjeiru hirak ne'e seidauk hotu. Ekipa kobertura, GMN.